Yn dysgu cymunedol Merthyr, credwn mae rhai o'r rhoddion mwyaf y gallwch ei roi i blentyn yw chwilfrydedd, hyder ac awydd am wybodaeth. Dysgwch iddynt lawenydd dysgu, a gallan ni fod yn gychwyntaeth wych gyda loes. Rydym yn deall nad yw pob blentyn yn darganfod y cariad hwn drosynt ei hunain mewn amgylchedd ysgol draddodiadol. Rydym hefyd yn deall nad yw pob aelod o'r teulu yn teimlo'n hyderus wrth helpu plant â phynciau fel darllen neu fathemateg, a gallant fod wedi cael trafferth gyda nhw eu hunain neu wedi dysgu amser maith yn ôl. Dyna pam rydym wedi datblygu ein rhaglen dysgu i deuluoedd, i helpu plant a'u teuluoedd i fagu eu hyder, ennill sgiliau newydd a darganfod cariad at ddysgu gyda'n gilydd. Mae'r sesiynau wedi cynllunio i fod yn hwyl ac yn ddeniadol i blant ac oedolion gan ddefnyddio ystod o weithgareddau ymarferol a chreadigol. Mae'r sesiynau'n fyr fel arfer dim ond awr neu ddwy, yn bennaf yn ystod y diwrnod ysgol ac yn aml yn defnyddio lle a ddarperir gan ysgol y plentyn, felly mae angen llai o deithio ychwanegol. Bydden nhw'n gwneud yr hyn a allwn yw gwneud yn hawdd i chi fynychu, ac rydym yn hapus i drafod unrhyw ofynion penodol sydd gennych chi neu'ch plentyn cyn i chi fynychu. Dro ar ôl tro, rydym wedi gweld sut y gall ychydig o ymgysylltiad gan aelod o'r teulu danio cariad plentyn at ddysgu am flynyddoedd i ddod. Mae byd o gyfloedd i'ch plentyn yn dechrau yma. I gael gwybod am ein gweithgareddau dysgu teuluol sy'n digwydd yn ysgol eich plentyn, cysylltwch â'r tîm dros e-bost multiply@merthyr.gov.uk neu ffoniwch dim 1 685 725 5 dim.